Nikolay Ormancı haberledi olaylar için, angıları geçtilär 2026-cı yılın yanvar ayın 23-ündä. Onun laflarına görä, o gündä Gagauziya Halk Topluşunda geçti buluşmak Rusiya devletin büük elçiliin azalarınnan. O oldu kaavilenän protokola görä. Buluşmakta laf gitti barabar çalışmaklar için. Hep o gündä delegaţiya bir liţeydä bulundu, hem üülen ekmää vardı programmada, dedi Nikolay Ormancı. Когда выходили, оказалось, что поступил какой-то звонок, что здание... Açan çıkardık, belli oldu telefon açması için. Haberlendi, ani restoran yapısında mina ya da nesaydı başka varmış. Poliţiya uzmannarı geldilär, yangın süündürücülär hem kurtarıcılar. Biz çıktık da gittik. Ну, вышли, сели в машине, приехали. Hep o gündä Komrat kasabasında buluşmak geçti Evropa Birliin büük elçisinnän dä. Bu buluşmaya Ormancı teklifi kabletmedi. И было обращение ко мне о выделении зала для встречи с послом. Bizim kollegalar söledilär, ani lääzım verilsin er, neredä buluşmak geçirilsin. Beni orayı teklif etmedilär. Geçti olay saat 4-tä gündüz. Она состоялась в 16:15. Ayırı dikkatlık brifingta verildi kuvettä bulunan kanon için, hep ölä dä diplomat missiyalara bir türlü ilişkilär için. Bundan kaarä sölenildi, ani lääzım olsun konstruktiv dialog bu kurulan politika hak durumunda. Две недели назад ещё встречался с послом Турции. Я готов встречаться и с официальными лицами. İki afta geeri bän buluştum Türkiya büük elçisinnän. Bän hazırım buluşmaa Moldovanın ofiţial kişilerinnän, prezidentlän dä, parlament başınnan da. Biz lääzım bulalım çıkışı Gagauziyada kurulan durumdan. Biz politika krizisindä bulunêrız, da lääzım çıkalım ondan, kullanıp hepsi kanon kolaylıklarını. Мы находимся в политическом кризисе. Мы должны выйти с этого и искать все законные методы. Nikolay Ormancı hep ölä dä brifingta söledi Merkez seçim komissiyasının kurulması için, angısı Moldova Respublikanın seçim kodeksindä Merkez seçim nasaatı olêr. Bundan kaarä seçim vakıdına hazırlamaklar için Nikolay Ormancı söledi, ani hepsi olaylar, ani geçirilerlär, yapılêrlar kuvettä bulunan kanonnara görä. Hepsi kurulan zor soruşları biz kararlayacez oturup hem lafedip, aarayacez dooru hem uygun variantları, ki Gagauziya Halk Topluşuna seçimneri geçirmää. Brifingin sonunda Nikolay Ormancı umut etti, ani hepsi provokaţiyalı olaylar biteceklär, hem çizgiledi, ani lääzım maasus dialogu ilerletmää, ki avtonomiyada cümnä hem politika durumu uslanılsın.